арттарыңыз келеліктер. Бұтың бүгінгі, яғни 13-ші талағымыздың тақырбы, дәрістің тақырбы оқиғалар. Парақтың жоспары оқиғалар, келесі интерактивті құжат мысалы. Браузер тұтынушы әрекеттерін қадағалап, оларға сәйкес әрекет ете алады. Егер терезеде шығанды шерту сілтемеге сәйкес келсе, браузер жаңа құжат жүктейді. Яғни Alt плюс стрелка. Термелерін басу терезені бұрынғы қалпына қайтарады. Егер тұтынушы тышқан курсорын суретке алып барса, онда браузер шағын терезеде сол имиджі тегіне, яғни суретке сәйкес Alt мәтінін шығарады. Тұтынушы бағыттаушы пернелерді басса, браузер сәйкесінше терезедегі мәтінді жылжытады. Бұлардың бәрі тышқан мен пернеліктің браузерге тұтынушының не істеп жатқаны жайлы хабар беріп отыратынын білдіреді. Оған қоса браузер құжаттың жүктелуі жайлы да толық хабардар болып отырады. Егер сурет жүктелмесе, яғни дискіде жоқ деген байланыс үзіліп қалса, браузер оның орнына тікбұрыш қояды. Осындай информациялық хабарнамалар оқиғалар деп аталады. Кейбір оқиғаларға браузер бірден жауап береді, ал басқаларына жайбарақат қарап тұра беруі мүмкін. Мұндай браузерге не істеу керек екендігі айтылмаған деп ұққан жөн. HTML код арқылы браузер салған батырма мынадай болады. Form input type button value деген болады, кәдімгі батырма, яғни форманың жабылуы. Сонда алдымызға мына түрдегі сурет пайда болады. Батырма форманың ашылуы, форманың жабылуы деген ішкі input тегі арқылы берілген value атрибуты батырма бетіндегі жазуды береді, ал type атрибуты енгізу өрісін типін анықтайды. Браузер батырманы шерткенде оған жауап беремін. Әрине, ол экранда батырманы басқанда көрсетеді, бірақ басқа ешнәрсе жасамайды. Ал енді басқа батырмаларды қарастырайық. For input type тең болады button value тең болады құпиялы батырма. On click тең болады alert жақшаны ішінде сәлем деген сөз. Яғни форманы жабу экранға сәлем сөзі бар alert сервисі шығады. Input тегінің on click атрибуты бар. Оның мәні ретінде alert сәлем сөзі жазылған. On click атрибуты браузерге батырма басталғанда не істеу керектігін көрсетіп тұр. Атрибут мәні ретінде ұзын сөз жазудың қажеті жоқ. Көбінесе келесі түрде программаланады. Script, language, тең болады JavaScript, яғни комментарий жазу үшін веб белгісі, функцион функ, жақшаны ашып жабу, фигуралық жақша бар, нос тең болады, мес, дәсі. Мына жерде жақшаның ішінде бос тұр, яғни нүкте дөп тұр, алер жақшаның ішінде тырнақшаның ішінде бүгін, қос нүкте, плюс, нос, жет, дәсі жақша ашып жабылып, плюс қиғаш тұр, тырнақшаның ішінде плюс жақшаның ішінде нос, жет, мұнш жақшаның ашып жазылғаны плюс бір, плюс тырнақшаға алынған қиғаш деді, плюс нор, жет, вер, плюс эн, қазір. Әрі қарай
Тырнақшаның ішінде плюс, нор, джек, наур. Жақшаның арт жұрзағын тұрып, плюс, қорпетте. Плюс, нор, джек, минус. Жақша ішінде ішінде бос келге. Жәнген фигуралық жақша. Қиғаш, қосарланған қиғаш екісі. JavaScript-ті жабылды, for, input, type, тең болады бөлтін, value, тең болады күндісі, onQuest, тең функ. Яғни, жақша ашып жабылдыр. Мүттелердір. Содан кейін form, тегін жабылды. OnQuest оқиғасы туғанда, батырман шерткенде жұмыс кетіп, функциясы сол оқиғаны өндеуші болып саналады. Осы программаны браузерге жүктеп, бірнеше тәжірибе жүргізіңізде. Бірінші, батырмадағы сөз өзгертіп, күнтізбе орнына басқа мәтін жазыңдар. Екінші, селекцияны. Функциясы кодын басқаға мысалынаған өзгертіңіз. Бар, функ, тең болатын, нөл. Үстіңіздер, фор, жақша үшінде, бар, и, тең болатын, үшір, мүмкетіп, и. Ек қосарланған дерке жақшандар. Үн, үй, үй, тең болады, үй, мүттіліктер. Ал әр, қалычық ішінде қосынды, бір, үй, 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 яғни, үй, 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 JavaScript аштыбай қоттарында оқиғалардың өндейті программалар жазуға мүмкіндік береді де, оны интерактивті бет етінде, яғни тұтынушы әрекетіне жауап беретінде күйге келтіре алады. Кейдегі onClick күйінде сөзі оқиғалық атрибуттың аты оны сөзі қойылып жазылады. Мұндай атрибут мәні скриптті код болып табылады. Егер оқиға орындалса, онда атрибут аты арқылы кодталған скрипт іске қосылады. OnClick атрибуты экрандағы белгілі нүктені шыққан мен шерткенде орындаласын оқиғаны өңдеуді жүзеге асырады. Мысалы, қабырғасының ұзындығы берілген жағдайда квадраттың ауданы анықтау программасын жасайды. Ауданның мәні, қабырғаның мәні өзгерген сәтте есептелінсе. Екі мәтіндік өрт енгізілген форма құрайық. Оның бірі квадраттың қабырғасының мәні енгізу, ал екіншісі аудан мәні есептелген мәні шығару үшін қажет. Жаңарту батырмасы форма өрттерін тазалайды. Квадрат ауданы әнде оқиғасы туындаған сәтте формадағы L деген мәтін өзгергенде, элемент мәні өзгергенде және элемент фокусы жоғалтқанда есептеледі. Аштымайыл, сейт, сейтов, әнде элемент мәні өзгергенде оқиғасы, сейтов, скрипт функция скрипт фигуралды шаштыңды ODRF MAUF тең болады OVG NUNL MAUF тұлдыша OVG NUNL MAUF әлет дегіде скрипт дегінің жабылы хэд дегінің жабылы боди дегінің аш 2 квадрат ауданы кепті аш 2 дегінің жабылы for, name, for, бір. Яғни осы кезде алдарыңызда қандай да бір екіден тұратын, формадан тұратын екіден тұрат, 5 деген санды берсек, квадраты жаңа есептен екіндісі. Жаңа арту арқылы алып тұрсап, орнына енді 4 деген берсек, есептен мәні 16 деп шығарсын. Келесі сұрақ. Интерактивті құжат мысалы. Экранда бір енгізу өрісі және төмендегідей сипаттамаларда 4 батырма болсын. Ағымдағы уақытты береміз.
жаңа терек ашып, оған тәлемдесі мәтін шығарат, теректен жаңа. Стептелетін өрнекті еңгізу өртті. Еңгізу өртіндегі арифметикалық өрнектің мәнін көрсету өртті, теректе жағу батырмасы, енді осы әрекеттерді программалық аштым аялық. Ашли это интерактивный аппарат, это тени шапло, скрип, ванкуш, кинот, джеперс. Кунисен, двух тайн. Закша на ашло. Фигурал закша, бар, но, символа, не, дарте. Закша ашло замам, алер, бугун, кунун, но, джеперс. Дәрті, жақша ашыл жалған күліп, тұрнақшаның үшінде қиға шығып, күліп, жақшаның үшінде нор, джек, мөнч, жақша ашыл жалғызды күліп, күліп, тұрнақшаның үшінде қиға шығып, күліп, нор, джек, вер. Егер ол, жақшаның ашыл жалғызды күліп, әлі тәрі. Плюс, но, джит, но, эр, э, плюс. Тернашнашный косный тип, плюс, но, джит, минус. Функцион, халло. Карга, бар, бин, виндус, отен. Отарланган, тернашнашный. Структурар, полисептелес, вич, символа, дектурки, плюс, ищу. Нақшаның табылады, нақшаның табылады. Вин документ отыр. Бар, әсті, әр, кем болады. Қосарланған нақша. Әр, плюс, аш. Аш бір, тәлем, аш бір. Деген жабы. Әр, кем бар, аш бір. Әр, плюс, кем болады. Эстер плюс 5 программалышылар қатарыларын толыға берсін. Эстер плюс тұрсызын тұрнақша алам. Эстер тен форм тен тұрнақша алам. Эстер тен болады тұрнақша input type function value тен болады жабу. Эстер плюс тен болады тұрнақша on click. Символады Windows-ты нашашылы көрсі. Жақша ашыдалым, тұрнақшыдан жауып. STR плюс символады форм кейін жарлы. Әрі Win документ біректе ашанышын STR Win документ көрсі. Жақша. Әдеттегі кейін жарлы жарлы кейін жарлы. Әрі қарай. Боды Вэйте колор, символатов. Вэйте тек, символат. Ашек, интерактивный парах. Ашек, тек, жабло. Ашер, фор. Эр, импут, тайп, символатов, пустын. Квау, символат, уақыт, он, кэ, кэм. Кавычки, фур, тайм. Шахшан, аш, жабло. Келесі, импут, тайп. Тем более пусть баллы, тем стали он клей, тем холл. Input time. Тем более тек баллы, тем екі көрсетін екі. Тем кеше мәрді. Мәні, кал. Input time. Бұсты баллы жауап. Он клей. Тем более тұрнақшын үшіне ауле. Тұрнақшын эвал. Одан жақша. Т, үш, фо, қау, бау. Жақшаны жабу. Әрғай тұр. Инпут, тәр, бұтты. Бауы, кем болады жабу. Он, көй, виндус, көй. Әдеттегі форм, кем жабу. Бұды, кем жабу, аштыма, кем жабу. Мұндағы, кур, тайм, функция
уақыт батыр маты шер туды өз үйді. Хауа фуэдзяты сәлем батыр маты шер туды өз үйді. Алэр фуэдзяты жауап батыр маты шер туды өз үйді. Алэр фуэдзяты аргументы болып, эва фуэдзяты мәні сөптеледі. Эва документ, форма, калып болып. Эва фуэдзяты аргументы болып, берілген, еңгіді өртін мәні болып. Табылады. Мұндағы форма бұл объекті. Ол мынадай блок кеңесі. Форм, мәні, тең болады. Форма. Форм. Кал бұл объекті. Ол мынадай тек кеңесі. Инпут, мәні, тең, кал. Балы, ол кал объекті қасиеті. Виндус, клоэсі. Функциясы жабу батырмасын өңдесі. For time және hello функциялары сипатталған script, scripting жабу блогы HTML коды тақырында келтірген. Себебі браузер функция сипатталған оларды пайдаланға дейін оқуы тиіс. Құжат тақырыбы ең алдымен орындалады. Сонымен JavaScript-тің бірінші оқиғалар тоқталды. Бұл оқиғаны бірден естігеннен кейін, мысалы браузер терезесінде іспетті ашқаннан кейін орындалады. Ол суреттермен қоса барлық іспетті естігеннен кейін ғана орындалады деп саналады. Онлог оқиғасын функция бет ашылғаннан кейін бірден орындау үшін сценарий ішінде қолдану өте ыңғайлы. Онклик оқиғасы бұл оқиға беттің белгілі бір жерінде шыққан немесе шерткен кезде орындалады. Кейінірек сіз бетті көптеген элементтері, мысалы кейіпкер мәтін, сурет, батырма және тағы онклик оқиғасын қабылдай алатын білесіз. Оны түсінушімен бірлесіп әрекет ететін сценарий құрғымыз келгенде қолдануға болады. Он маузер овер оқиғасы бұл оқиға он клик оқиғасына ұқсастырылғанмен шыққан шертуінен кейін емес курсорды беттің белгілі бір элементіне жақындаған кезде орындалады. Он маузе овер оқиғасы кез келген беттің объектін мәтінмен суретпен батырманмен кейіпкер мәтіндегі тағысқа байланыстыруға болады. Сонымен қатар оның интерактивтілік деңгейін көтеру үшін қолдануға болады. Аргументтер жоқ кезде да деп қалады. Мұның мәні ағымдағы күн мен уақыт болып табылады. Да деп әдісінің аргументі ретінде жаңа объект үшін күн және уақыт береді. Да деп объекті JavaScript және HTML-ға кіріктірілген D тең new статик бүгінгі күннің уақытты алу. Сонымен студенттер бүгінгі сабақты қорытындылай келе бақылау сұрақтарына жауап береді. JavaScript түрінде қандай оқиға объектілерін берсін. Екінші onload API оқиғасының қызметі анда. OnClick оқиғасының қызметі анда. Дата объекті нешін арналған. Сау болыңыз.